Ég fór í kennaranámi af því ég prófaði vinna í leikskóla og áttaði mig þá á því hversu mikið mig langaði að vinna með börnum. Það sem ég finnst heilla mest við kennarastarfið hversu starfið líflegt. Þú ert ekki sitjandi við tölvu allan daginn, hittir engan, þú ert alltaf með fólki í kringum þig, alltaf nóg að gera. Ef þú hefur gaman að því að hafa áhrif á fólk og sjá vinnuna þína birtast beint fyrir fram að þig, þá myndi ég segja að fara í kennaranám. Kennarar hafa áhrif á okkur öll, bara frá því við erum mjög ung og það verður ekki neitt án þess að hafa kennara.